Ripengrang, chinga da·al Jubilee bon·kamgipa salo bak ra·pana gita re·baenga. Da·o maidake dakanga, biaprang man·a man·jahama, chong·motgipa biapkode man·a man·jahama ma·sija. Indiba maidake ong·a, man·adeba chinga mesokatna gita jotton ka·gen. Hai, da·o chu·gimik video-ko niangbo. Ia, oke, ripengrang, manderangde bilongen bang·jok. Ramaon gapketengjok. Biap ma·siside mande gapchipbaijok. Da·o mesokatgen anga. Na, on·tisa jaman chakbaraha. Somaita sokbana gita man·jaha. Jamrang ong·emina. Dondakpile naksajok, napnan man·jaijok. Napna biapan dongjaengjok. Kepon gapchipaijok. Hei, mande beta bang·a nika. Nikatna gita man·gen da·o. Mandede gapchipaijok. Iangan man·jajok ning·chide. Hei. Baksa Tura Diocese-ni Golden Jubilee-ko manina namen kusi ong·a. Aro na·simang sakantikon mongsongbate Bishop Andrew, Bishop Jos, Bishop mamarangko salamko on·enga. Isol nasi Bishop C.J. Josna aro mondolio dangdike on·gipa Father-rang, Sister-rang, Procharok aro Catechist-rangna aro dangdike on·a uamangna pakwatgimin manderangna mai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode Gisik Rongtalgipani dakchakanichi uamang bebe ra·anio kimkim ong·e Gitelni nama kattako aganprake aro janggi tanggen. a very happy Golden Jubilee. Actually, Christmas is about 2 months away. Yet today,